Tere taas autonette proovisõitu vaatama. Ühel hiljutisel Dacia üritusel räägiti, et tegu on Euroopa ühe noorima autotootjaga. Mitte küll brändi vanuse osas, sest sel Rumeenia firmal on selja taga juba pikk ja kuulsusrikas ajalugu, kuivõrd just mudeliri ja nooruse osas. Ja täna vaatamegi, kuidas kõigest 2010. Aastal Genfi näitusel esitletud Master Duster on saanud juba uuenenud versiooni. Palun, siin ta on meil täna. Dacias peetakse Dusterit täisvereliseks maasturiks. Pisut väike on, aga okei, selle määratlusega võib kõigiti nõustuda, sest pakutakse täiesti korralike nelikveolisi autosid. Meie tänane testiauto on küll esiveoline, kuid põhjus, miks me seda testime, peitub siin samas kapoti all. Valikusse lisandus uus 1,2-liitrine turbomootor. Aga alustame kiire pilguheitmisega disainile. Duster on Dacia mudelivalikus ainukene selline rõhutatud robustsete maskuliinsete joontega maastur. Uuenenud auto sai kaasaegsema ninaosa, kahe kroomitud liistuga esivõre, uue põrkerauva ning tuledeblokki. Profiil jäi samaks ning ka tagaosas suuri erinevusi pole. Seest leiab uut juba rohkem, salongi detailid ja kattematerjalid. Jätkuvalt palju on panipaiku ning varustust. Mõistagi pole tegu siin premium segmendi seadmetega, kuid arvestades 10 500 eurost alghinda, siis polegi siin midagi kommenteerida. Juba baasmudelile paigaldatakse ökonoomse sõidufunktsioon ja optimaalse käiguvahetuse indikaator, rääkimata ESP-dest ja muudest turvasüsteemidest. Kõrgeimast varustusastmest Prestige leiame 7-tollise puutetundliku ekraaniga navigatsiooni multimeediasüsteemi, parkimisandurid, püsikiirushoidiku, kiirusepiiraja ja palju-palju muud. Bensiinimootoriga Prestige varustusastme auto hinnad jäävad 15 ja diislitel 17 600 euro peale. Viimasel puhul on ka auto nelikveoline. Noh, ütleme siis ära, et nelikvedu lisab auto hinnal orienteeruvalt 1500 eurot. Erinevaid kombinatsioone varustusastmete, veoskeemide ja mootorite vahel on nii palju erinevaid, et nendel kõigil detailselt peatuma pole mõtet hakata. Kui teil on huvi, siis astuge ABC Motorsist läbi ja laske müügimeestel endal asi põhjalikult selgeks teha. Tõsi, siin on üht-teist sellist, mis võiks olla paremini. Näiteks esimesed istmed on üsna mannetud, ei mingit küljetuge ja ka see padi on suhteliselt imelik. Reguleerimisvõimalused on üsna ahtakesed. Rool käib ainult üles ja alla, sisse välja ei käi. Ning tugevas küljetuules laperdab auto päris kõvasti vasakule paremale ning ühtset sõidujoont on päris raske hoida. Viskame pilguga taha. Dacia pressiteates kiidetakse segmendi suurimat pagasiruumi, kuid see on tulnud tagumises reas sõitjate jalaruumi arvelt. Üldises plaanis on Duster muidugi üsna robustne tööloom, kuid ega kõik autod ei peagi premium segmendi omad olema ning ka selliseid vajatakse väga. Aga lähtume ka otstarbest, kui te soovite endale vastupidavad sõidukit, millele võib keerulistes olukordades kindel olla, siis vaieldamatult on Duster üks peamisi kandidaate. Vaatame üle ka jõuvaliku avaliku. Bensiinimootoreid on kaks. Meie tänane 1,2-liitrise töömahuga turbomootor ja vana 1,6-liitrise töömahuga bensiinimootor. See viimane arendab 105 hobujõudu, kuid on saadaval ka gaasiseadmega komplekteeritult. Selle 1,2-liitrise mootori võimsus ulatub 125 hobujõuni. Meeldiv on tõdeta, et mootori häälestus on selline, et turboauku suurt tunda ei ole. 1,5-liitrine diisel arendab olenevalt konfiguratsioonist kas 90 või 110 hobujõudu. Niisiis, 10 000 plus eurot. Selle raha eest on turult üsna raske normaalset maasturit leida ning Dacia Duster on üks väheseid, kui mitte ainukene kandidaat, kes nendele kriteeriumitele vastab. Aga meie näeme teiega juba nädala pärast, seniks nägemist!